Shalom, horas madihita. Masuk mahita di parimingguata ima minggu Advent paduahon. Tapasa darohata mertangyang mangita di bagasan rota. Tapuka mapermingguata marite edition buku ende nomor 38 ayat 1-2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, natu mopa langit dohot tanoon. Amin. Idama hatop doauro, tiop mana nanaing dihon waing, asa unang adong na membuat tupalmi. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita ale yamanami nadi badua gijang namandok mauliate dohami tuho ala dipabotoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nalau salpu sogot dagi langit doho tano alai nahot doanggo hatam rodi saleleng nilelengna akup nii ikon patar do sogot salhut jolma di joloni habangsa paruhumami saya si maroham dihami pahot marohanami maka porsyaun dihatam marhite-hite tondi parbadia padu ngomahami jala paringga sami martangiang asa marlas ni roha hami paimai mahukko jala asa dapot hami hangoluan nasora sudah amin. Ibu maroi bana ipesai dungoma nang rolumba lumbana ipetagi horma ibu siang hari lau mana dungi satu kinari diur masa sudi. Sikat ni patik tu ita mingguon imana nienet sian pangukapon bidu tolu ayat tolu pangukapon bidu tolu ayat tolu atong ingot mah manang songod dia na jinalom dohot na binegem ima radoti jala pau baroham dibaini moloso tarsunggul ho Roma au songon panakko naso jadi botomu sadiharina au manopoto songoni masahatna atong rap mangido gogo mahita sia tuhata lau mangulahon na hobar tuhata nai ale Tuhan dibata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatimu amin. Topoti madosata ale Tuhan debata pargogo na satu dosan jala amanami hujau hamido guarmu nabadiai
alana targugot hami marningot dosa nami, say marasi ni roha maho di mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jalana hehe sia namate, nama naik tu bandua gijang doho mangodiho nami, asiro ham di hami, say patok tong ma di hami roha hamole teo tuho. O to di porbadia pangapul di namarsak roha, pamalum na saluhut na bernit binahin ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhite-hitean ni asi ni roha, say unang tulak kami, say tangihon nami. O ali debata ama, anak dohot di porbadia. Amin. Tabege mahata baga-baga taringat tuhasa ni dosa. Songonodo pakakolongan ni debata di portibion, pola do anak nana sasadai di leon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na seleling ni leling na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Epistel nagabe turpuk di hari mingguon, imanan yenet sian maelaki biddu tolu ayat 1:1-4. Maleaki biddu tolu ayat 1:1-4. Tajahama margati sorin. Idama suruaku masuruaku asa dipadiri dalan di joloku. Dungi topuma rotu mopot jorona Tuhan. Nani luluam muna dohot suruan ni parpadanan na hina lungunem muna. Idama na Roma ibana ninna Jahoba Jebaut. Jalatung ise manahan jongjong molo di pataridahon ibana dirina. Jalasongon sabun ni panusin. Jadi hudul maibana hira si pangalala dohot si papita perak. Asa papitaon na halak lepi. Jala lalaon na nasida lau papitahon songon sere dohot songon perak. Asa gabi si buan pelian si panganon nasida tu Jahoba di bagasan hati goran. Jadi tarbahen Jahoba pangalan mohon pelean si panganon binani Juda dohot Yerusalem. Songon uju diakat tahun mula-mula. Songon ima sahatna martua donatu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Tabigi persembahan pujian sian sekolah minggu. How sweet the sound that separates like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see.
Mari demahitasian buku yang di nomor 540 sada. Namulah Yesus di Salamoni Mengalam nabadiai Tuhan sonangani daun nadi pudiki Yesus maposaki di haroronai Sotu natadinga di haroronai sotung ditiobrohakon na olo segai untuk daun nadi pudiki Yesus maposaki di haroronai taha tidak komaha taha porsyautai songana hina didakon ni dongata saha porsyaun di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata jauba ido ama parguguna satu dosa nateno palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai iman tubuhon ni si Maria nagabe-gabean sendiri porbadia adorang sabubuhan ido tuata natu mau na bernit di pangumuan na selatus nama terpatia libana tuat banur tulung ditanam namulak mengulu di hari patulun nama naik tu surgo laudul siamun di bata jauh ba amanai pargogo na satu dosani di simai bana pamlang sogo tutano mangumuli alak na mangulu dot namate au porsea dito di parbadia caladong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia dot dia sahani dosa dot dia tai namandok mulak mangulu sogot daging nalak mate dot yangolan na sora sudah amin. Tapi gema tik-ting na masa di minggu sadarion. Shalom. Horas marihita nang di ruas ni huriata na marsaurap dohotita marhite-hite virtual Zoom. Tabegema titing ni huriata di bagasan mingguon na perjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu advent paduahon dohot topik mubama parade madalan di Tuhani paduahon pelean tujolo hopartu surat ni eporus nomor sada pitu tolu opat garing 030 garing 10 garing 2020 sada taringot tu peleat tujolo bahet tupak tu hari doa Lembaga Alkitab Indonesia tapatupa mai sadarion minggu tanggal 5 Desember 2002 sada. Nah patuluhon pemberkatan nikah titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parbogaso ma rogate silitonga anak niamata situa brenggan silitonga nahinan tubuni inang inata Rosmariati Borusiaturi
ruas ni huria HKBP Bangko Resort Bangko dohot dohot Claudia Margareta boru silalahi boru ni Amata Budiman Tahi Hamonangan silalahi tubuni inata Taruli Asi boru tobing ruas ni huriata HKBP Mampang Prapatan pamasu-masuani di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Desember 2021 di HKBP Mampang Prapatan tuhatama na mamasuhon ulaoni na paupaton rapot program kerja sekolah minggu tahun 2022 di hari Jumat tanggal 10 Desember 2021 maringanan di Pantai Indah Kapuk naeng di Patupado rapot program kerja sekolah minggu tahun 2022 rapoti ni dohotan ni Ketua Dewan Koinonia seksi sekolah minggu dohot guru-guru sekolah minggu na palimahon Natal Ina Deborah di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2021 pukul 10 waluip maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan naeng Patupauta ma Natal Ina Deborah Paunopon Padidion Nabadia di hari Minggu tanggal 12 Desember 2021 pukul sia 30 wib ibadah paduahon marhaca patak naeng Patupaudo Padidion Nabadia alani di hari Rabu tanggal 2 Desember 2021 pukul 10 wib maringanan di konsistori di Patupado bimbingan tunatoras alani pinangido matunatoras ni dadanak nanaeng mabuan yanakon na tardidi Roma tu bimbingani jala diulahon sesuai dohot protokol kesehatan napapituhon libur sekolah minggu pinabotohon matuna tua-tua ni sekolah minggu mamuka sadarion minggu tanggal 5 Desember tahun 2021 kegiatan permingguan sekolah minggu di liburhon adigan muse masuk di Papua pe di warta adigan masuk par sekolah mingguan ni yana kota napawaluhon libur parsiajar makatidakon hata haporseaon pinabotohoma tua anak kot ni huriata nama dohoti makatidakon hata haporseaon mamuka ari sadarion mamuka ari minggu tanggal 12 Desember 2021 kegiatan belajar mengajar katekisasi sidi diliburkan karena kegiatan Natal dan akan diberitahukan kapan kegiatan belajar dimulai kembali. Napasiahon libur learning situa pinabotoho matu calos situa memuka di hari Minggu tanggal 12 Desember 2021 kegiatan learning diliburkan alani kegiatan Natal dan akan diberitahukan kapan learning dimulai kembali. Pasapuluhon ibadah Advent dan Natal distrik di hari Senin tanggal 10 Desember 2021 pukul 10 wib maringanan di HKBP Resort Kebun Jeruk naing Patupaudo ibadah Advent dan Natal distrik Walu DKI Jakarta. Napa 10 sadahon Natal Naposo Bulung HKBP Mampang Prapatan di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2021 pukul 10 wib naing Patupaudo Natal Naposo Bulung HKBP Mampang Prapatan do tema Thanks God I'm Love jala taida ma rumang ni kegiatan adong dihita naparjolo bingkisan Natal sadarion Minggu tanggal 5 Desember 2021 dohot tanggal 12 Desember 2021 di Patupado pembagian bingkisan Natal turuas ni huria HKBP Mampang Prapatan Hobar tu data nang pinasahat ni situa sektor tu Naposo Bulung. Napasa peluduahon hasil pesta gotilon 2021. Nunga dengan berdalan pesta gotilo tahun 2021 nata patupa di hari Minggu tanggal 31 Oktober 2021 nasal pui jala hasil di pesta nunga dilaporhon panitia be di tu parhalado topet di sermon na di hari Jumati tanggal 3 Desember 2021 jala parhalado pe nunga majalo laporan di panitia pestai
alani marhite titingon pinasahat ma Molate matuhamu amanami inanami panitia gotilon 2021 ruas nihuriat tahaga BP Mampang Prapatan donatur simpatisan nanaung parsidohot mengurupi di hatu tulus ni pesta gotilot tai anggiat masa luhut nai gabe tau hasangapon jala pabadiahon guarni tuhata jala hagagadda nilas niroha dihita saluhutna. Paduahon rekapitulasi parhepengon sian hasil pesta gotilon tahun 2021 songonoma naparjolo pemasukan 427 juta 614.045 rupiah, pengeluaran 54 juta 505.320 rupiah, songon saldo 300 juta 120.725 rupiah. Napatuluhon hasil saldo songon naung tarsurat di Gijang nunga dipasahat para panitia tu bendahara huriata jala rincian terlampir di warta jemaat. Napaupaton dung sidung titingon pinangido ma tu ketua panitia pesta gotilon ni HKBP Mampang tahun 2021 madokata molate di tonga-tonga ni huriata. Pasap plutoluhon panitia pengadaan multimedia sound system dan infocus. Obartu haputusan ni sermon parhalado HKBP Mampang dohot Dewan Marturia di hari Jumat 10 Desember 2021 nunga dibentuk panitia pengadaan multimedia sound system dan infocus HKBP Mampang Prapatan. Ima Koordinator Situares Roberto Halomuan Sinurat Sektor Sada, anggota Hisar Parulian Pandiangan Sektor Sada, Paduahon Nyonya Marbun Rosinta Boru Sigalingging Sektor 2, Patuluhon Calon Sintua John Manupak Parulian Simamora Sektor Tolu, Napaupaton Calon Sintua Daniel Marhusari Hasudungan Siagian Sektor Opat, Napaonopon Ivan Hasudungan Pardede Sektor 5. Napas saplopaton pembacaan SK Tim Multimedia dan Sound System. Sadarion Minggu tanggal 5 Desember 2021 jahau maguar ni tim multimedia dan sound system obartu SK pembaharuan periode 1 Desember 2021 sahat 1 Desember 2022. Pasap limahon pesan atau surat cian pusat HKBP dung sidung titingon jahahono do surat cian pimpinan HKBP ima surat pastoral menjelang Natal dan Tahun Baru dapaduahon laporan bulanan November papungudana tu dana pensiun HKBP. Songonon mas surat keputusan ketetapan taringot tu pembentukan tim multimedia dan sound system HKBP Mampang Prapatan periode 1 Desember 2021 sahat 1 Desember 2022. Surat keputusan ketetapan nomor 76 garing SK strip MS garing 08.10 garing angka Romawi 12 garing 2021. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Mampang Prapatan Distrik 8 DKI Jakarta yang berkedudukan di Jakarta membaca dan seterusnya mengingat 1. Situasi pandemi COVID-19 yang terjadi di tengah-tengah bangsa dan negara juga berdampak dalam kehidupan bergereja yang membatasi kehadiran jemaat untuk datang beribadah sesuai protokol kesehatan. Yang kedua, tugas dan panggilan gereja di tengah-tengah pandemi COVID-19 berusaha memberi jawab akan kerinduan jemaat untuk tetap beribadah sekalipun di rumah masing-masing. Yang ketiga, hasil kesepakatan sermon parhalado HKBP Mampang Prapatan pada tanggal 26 November 2021 untuk memperbaharui SK dengan menambahkan anggota tim multimedia dan sound system serta melanjutkan tugas dan tanggung jawabnya, menimbang perlunya mengangkat dan menugaskan tim multimedia dan sound system HKBP Mampang Prapatan untuk mengadakan atau melaksanakan kegiatan ibadah minggu
dan Hari Besar Gereja HKBP Mampang Perapatan memutuskan, menetapkan, mengangkat nama-nama tersebut di bawah ini menjadi tim multimedia dan sound system HKBP Mampang Perapatan periode 1 Desember 2021 1 Desember 2022 terhitung mulai terbitnya surat keputusan ketetapan ini, antara lain: 1. Ivan Hasudungan Pardede, Sektor 5. 2. Sony Yoska Parulian Sihite, Sektor 4. 3. Julius Cesar Marbun, Sektor 4. 4. Bonggas Marusaha Lumban Toruan, Sektor 4. 5. David Jordan Salomo Suparno, Sektor 1. Yosua Marco Parningotan Siagian, Sektor 1. Yolanda Simajuntak, Sektor 2. Timothy Putra Siregar, Sektor 2. Sheila Prima Oktarini Simamora, Sektor 3. Desron Situmorang, Sektor 3. Matthew Majori Purba, Sektor 4. Marcio Dimitri Siahaan, Sektor 4. Deren Antonius Situmorang, Sektor 4. Daniel Haposan Baktiar Kaisar Julius Purba, Sektor 4. Frederica Finerva Teresia Silalahi, Sektor 4. Anne Teresia Siahaan, Sektor 5. Hanseba Parsoran Sihombing, Sektor 5. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat dan disampaikan kepada masing-masing yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Apabila terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 1 Desember 2021, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan tertanda Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM, stempel dan ditandatangani. Surat kedua dari Piaraja Kantor Pusat HKBP Piaraja Tarutung tanggal 2 Desember tahun 2020 nomor Sada Sia 50-030 angka Romawi 12 2020 hal si Jahau di gereja Madapoton napinar sangapan sude ruas nih HKBP dohot perantara padita resort di inganan nabe asiniro hamadi hamu dohot dame sian debata amata sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sian ton di perbadia puji-pujian dohot mauliate mata pasahat tu debata perdengan bahasai napataridahon hita sahat tu partikia di minggu Advent noeng di ujung di bulan Agustus nasal penunga sumirsir tahilala panginona ni virus coronai tutu dang tardok hita dope naong masohot panahiti alai nunga boy hita tumuba di ulaon siganu pare nang dohot di napatupa akapar hubasan di minggu di tonga-tonga ni huria di huta nang di inganan naribur tung tahamulateho do usaha ni pinatudu ni pamareta rodi sude akka tenaga medis namar hubas mengadopi pangururat ni sahiti nama bahen menak nang pakilalata madapoton ujung ni bulan November nasalpu tabegedo barita na adong muse rumang ni panahit dos rumang na tu virus corona saplusia ima na ginuaran na songon varian Omicron naung tarida noeng di Afrika Selatan jalanunga masuk tumanangapiga negara Eropa gamang dorohat tau begei alayak kup ni hasigopan ni pamareta laho majagahon na naeng masa ikon idauta do pabua sude na masai naeng mabuan hita songon huria nalam tumakas jalamatoras manada asi dohot dengan basana nama jolo aning uluta dohot huriana diganup tiki dohot di pangalaho nama sibuan rumangna noaek pe dina ma mongoti minggu-minggu advenon hita uhuddo nama kobasi ulaw nama ragami di bulan Desemberon di bagas gereja nang disude inganan nabi nihul nihuria dohot panitia di gedung dohot di alaman nihuta takas mahita marojahan tu prokes naniaturhon ni pamareta dohot parhubas nai songonima nang diganup huria napatupahon ulaw nabadia takas matong jamotonota asa tong mangihuton prokes na niaturhon ni pamareta pakkobasyotai domu tu parnakok ni harararat ni covid sapulusia di Indonesia bulan Juni Agustus 2020 sada nasalpu siala ni namulak tuhuta bahat rakyat Indonesia asa unang masa bemuse songoni di bulan Desember tahun 2020 sada
dohot Januari 2022 naroo marhiteon pinangi dohon ma asa sude ruas ni HKBP uduk tu aturan na pinaruar ni pamaret tata taringot tumudik mulak tuhuta tuhamu amanami inanami parhalado dohot sude ruas ni huriata di sude inganan pinangido dohot gomos tung jamot jalamanat mahita nama kobasi dohot mangihuton akaulaon pak kobasio di bulan Desemberon asa unang jupang parmaraan tarlumowi di nama jaga hita tuopas patuluhon pangurarat ni virus koronaon songonima sinosohot tuhita saluhutna tuhatta nama margogoihon hita diganup ulautta nang pakkobasiota dihuriai songoninang di tonga-tonga ni masyarakat dohot bangso bahen sangap di warna selamat Advent Huria Kristen Batak Protestan tertanda Eporus Pendeta Dr. Robinson butar-butar stempel dan ditandatangani surat patuluhon Sian PA Raja kantor pusat HKBP PA Raja Tarutung 20 November tahun 2020 nomor Sadasia 04 garing C04 garing angka Romawi 11 garing 2021 hal laporan bulanan November dana pensiun HKBP lampiran rincian pemasukan Sian AK Distrik tu kantor pusat HKBP na pinar sangapan sude ruas dohot parhalado ni HKBP dohot perantaraan uluan ni Huria di inganan nabe dame ni debatana sumurungi mamadongani hamu menguduti surat nami di hari 20 Oktober 2021 nomor sada pitu onom sada garing L18 garing angka Romawi 10 garing 2021 taringot tu laporan bulan Oktober dana pensiun HKBP laho manelesai utakta HKBP tu dana pensiun HKBP marhite usaha Rp1.000 per hari dohot na asing isarana amplop pilihan bulanan malam dana dohot malam nada dison sinagihon tuhamu buah-buah taringot tu hepeng nang masuk dohot hepeng nang ruar sian kantor pusat HKBP domu tu dana pensiuta na masuk tu rekening normal dana pensiun HKBP ima na opat rekening Parjolo BNI nomor 006 strip sada 25 strip 5696 Paduahon BRI nomor rekening 0053 strip 01 strip 000517 strip 301 Patuluhon Mandiri nomor rekening 105 strip 00 strip 020861 strip 4 Paupaton Mandiri nomor 107 strip 00 strip 00 strip 77772.4 Kris ID 1021062991690 na masuk godangna 2.250.450.040 rupiah nah haruar manggarar tu dana pensiun HKBP di Medan tanggal 6 Desember 2021 sian naopat rekening godangna 2,24 miliar alani utang naung tagarar tu dana pensiun di Medan sahat tikion ima 10,52 miliar dohot hatorangan ima 17,20 miliar Oktober 2021 ditambah 2,24 miliar November 2021 alani sian nasa rohanami pinasahat mamauliate tuganup naung pasahaton pelian tu debata marhite pangurupion tu dana pensiunon sahat tu ujung di bulan Novemberon nang pero di bulan Novemberon dang tajalo dope pangurupion marhite pemerhati kasih HKBP alai lam marsitutu mahita patulucon usaha manggohi utang HKBP tu dana pensiun songon naung pabotohon hami godang ni utang na ikon si selesaihon ni huriata HKBP 144 miliar 795 juta 74.420 sia rupiah jalan naung tapasahat ima 10,52 miliar kurang lebih 68,73% alani naikot dope
tugi bayarota ima 45 miliar 275 juta 74.420 sia rupiah sekitar 31,27% naik laho menyelesaikan sude utang laho paujukon hamaolon na ta adopi taringot tu dana pensiun sahat tutiki naneng ro pos dorohanami atik pe tongon marukil hita alani pandemi covid-10 sia saya tong rade jala hiras rohatta menguduti panupahion tu usahatta menggara rutang ni HKBP tu dana pensiun saya tong ma Tuhan mengaramoti hita saluhutna ruas dohot bangsota mengadopi hamaolon nata adopi di bagasan haporsiaon jala tong di parhatutu debatado hatawata ibana tahaposi jala jadi dang mabiar hita Yesaya 12 ayat 2 songonima pinasahat buah-buah dohot hamuleteon nang pangiduan manguduti panupahiota uhut majauhon tuhamu asa ganup hita masih tangyangan di bagasan guarni Tuhan Yesus tabe mardongan tangyang Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda dan stempel tembusan 1 Sekretaris Jenderal HKBP kedua Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakonia HKBP ketiga Preses HKBP Bendahara Umum HKBP Kepala Biro Dana Pensiun HKBP Kepala Biro Jemaat HKBP songonima surat naro si jahauta na pasaploha ulang tahun kelahiran padahal do ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni huriata nomor ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata atong patutoru hamu madirimu na tutoru ni tangan ni debata na gugui asa dipatibo hamu ditikina sada Petrus 5 ayat 6 parhepengon akapelean hamulateon dot nasing nasojinaha dope dititingon taida madi harota sacara na adong dihita songoni matiting di huriata di bagasan saminggon tuhata ma nama masu-masu pinasahat ma partikianon tu ketua Pesta Gotilon Huria HKBP Mampang tahun 2021 lao pasahaton kata sambutan Lapinar sangapan inang padita burusi tompul amang padita Banjarnahor amang inang situa parhalado suak songoni tu hita saluhuna ruas HKBP Mampang amang inang horas matu ita salutna ono bulan na salpu jongjong hamidison laho pasadahon rohata asabui tapatupa di bulan Oktober Pesta Gotilon tapakna do tajomna rimnitahi do gogona tohodoi terjadi do dihita hasadan ni roha sada pakilalani ta lau makkobasi manukoli pakobasion dot patibulhon huriai sada rohatta boy tarpatupa ulaotta pasahaton pelian marhite Pesta Gotilon di bagasan uli Jaladenggan marlas ni roha dohita salutna ditiki ima hasadani rohata mau lihat ema tu hita salhuna rapak lu jadu hita makobasi ulau tahun alai dengan do sude mardalan jala hasilna 700 onopulu sia juta ima pasu-pasu siatu hata suak songoni tu huria nami na beribadah
di Manogoton. Mangido maaf hami dang bui hami jongjong dison di ibadah Manogot alana adong hal-hal nama bain soboi hami jongjong dison saya unang manggabati di sude hubungata unang makurangi sude di las rohatta alana nga tarpatupa dengan sude ulau tahun salinai mangido maaf mahami tu hamu sude ruas nami na beribadah di Manonggoton. Jadi mau lihat tema tu hita amang inang songon adidok nina tua-tua horbo ni si baluan marjapal di belian saya manupak ma pasu-pasu ni Tuhan jalatiurma toktong pacarian Tuhamu dongan nami panitia rapak do hita tatopas do udan tataon do las niari laho makobasi di ulau tahun mau lihat tema di hasadan ni rohatta molotuk pe adong nahurang lobi di hita panitia basai toktong mai gabe hasadan ni rohatta dia ka ulauta marsugut bagot nama rijuk jonokan tu si margala-gala se dilo tuhata ma bisuk tuhamu panitia suang songoni nang sahala mengunjungi di hata mau lihat nami meletuk pe adong nahurang lobi dia ka pambena nami dia ka pakobasion nami mangidu maaf hami sayang giat ma diari mangihut boy tapatupa dengan ulauta ulobi dengan na siana sinatuari niu sunggula sakka sia lubasi borotan tu dia pehita mangalaka saya tu sima dapotan pacamotan saat-saat ni solu saat tu botean saya leleng mahita mangulu saat tu parhorasan saat tu panggabean horas mak yang pangodianon Tapasada rohata martangyak kita. Di mata Jehovah amanami namahra bangsa di Banu Gicang. Puji-pujian Tuhan rupa saat rohanami di bagasan partikianon. Di pangiring di padonganim di hami ganup marsada-sada ruas ni huriam HKBP Tuhan. Bohami marsaur di bagasan ibadah nami di bagasan tikyon. Ali Tuhan di ibadah namion tong gudang dongan nami na melalui virtual Zoom. Na posdorohan nami buhi tong nasida madohoti ibadah nami. Alani Tuhan di ibadah namion hatam na nang pinasahat ni naposom padita nami pasu-pasu may Tuhan asa buhi hulahok kami jala tukot di jala sulu-sulu di dalam nami. Alani Tuhan di aka perdalanan ni namasa di hurian nami mulai tema Tuhan di padonganim alani mangido mangelek kami Tuhan asa ho matong nama dongani di aka rencana ni huriam ima Tuhan di nanaing majalo pasu-pasu perbogason ma anak dohot boru ni huriam ima rogate silitonga dohot Claudia Margareta boru silalahi di hari tanggal 10 Desember 2021 di Bagas Coromon homa Tuhan napasauton tahini nasida asa nagabi keluarga na si habiariho nasida dengan merdalan acara Tuhan alani Tuhan tuhodo pasaut nami di perdalanan ni acarai Tuhan tuhodo tong pasaton nami nanang marsakap do sikola minggu ni huriam dohot seksi Tuhan nang Dewan Koinonia nanang mendapat mabain rapat program kerja nasida ho matong napasauton ni Tuhan asa merdalan do dengan nang Natal ni ina Deborah asa tong Tuhan na mendongani asa merdalan do dengan nang di aka na tua-tua Tuhan nanang mabuan e anakonna pasuraton guarna tu Bagas Joromon di Padidion Nabadia di hari 12 Desember 2021 di hari Minggu Tuhan pesan nami asa merdalan Tuhan di acara nanaing pasahaton di anakon ni nasida tu Bagas Joroon nanaing mangalap guar
Tuhan tuhodo paston nami akka kegiatan-kegiatan nai huriam di akka Natal nanang sula honon nami asa homa tong namadongani asa mardalan sude dengan Tuhan lomos dohami di akka partikion di bangso do negara namion nagudang akka tantangan dohot akka namanggauri alanina pos dorohanami nalianomu akka kebijakan dohot apistaran tu panggonggomi nami amang presiden nami Jokowi sohot tu pemerintahan di RT Bapak asa nasida boy mangulahon ulaon songon pamarenta namardalan dengan di akka rakyatnya alani Tuhan tu pastor nami dotong di akka Natal nina posubulung asa dengan Tuhan di hari 10 Desember nanang siulahononna ali Tuhan maulea tema di pasahat rohanami di pasu-pasum na tunggal ga Tuhami di acara pesta gotilon nami Tuhan boy hami marlas ni roha mangalean silianon nami na to hobar tu kebutuhan ni huriam boy Tuhan dapat nami sesuai dohot nahu harapok kami alani ale Tuhan pergugui ma panitia Tuhan asa margogo na sida mangulahon akka ulahon na mangihut pasu-pasu akka naniulan ni tanganna asa buina sida gabe jalan berkat saluran berkat haboran ni pasu-pasu nang hami sude ruas alani molate ma di panitia Tuhan na bui mardalan dengan acarai ali Tuhan tuhodo tong pasahaton nami panitia na dibentuk Tuhan ima pengadaan multi sound system dot in focus dohot tim pengelolana naung dipabakit di bagasan minggon homa tong namangalean haguguyon tunasida asa margogo nasida di niuluhon ni amang situares Roberto Halomuan sinurat nagabe koordinator tim pengadaan multi sound system dan infocus asa buay dapot Tuhan nani harapon ni huriam nalau padinggaton sound system di hurianami alani Tuhan nang di surat narosian kantor pusat na papunguhon dana tu dana pensiun margogo ma panitia margogo ma na mangulahon nang ruas ni sude HKBP Tuhan na dong disadok portibion asa dilian nasida ukap rohana sida mangalean tu dana pensiun jalaboy dipake pakat terpusat nami gabe pasangapon guarmu ale Tuhan di huriam Tuhan na marulang tahun tuhodo paston nami tabay maumur na gajang tu nasida asa nasida bui terus marsaur dohot tami lalu mobi Tuhan di ruas ni huriam natongon marsahit di bagasan tikyon naso hubui hubari hami homa na pamalupon sahit nasida tarlu mobi di amang padita nami padita sang hormat Banjarnahor natongon noayang marsahit Tuhan homa namadongani pamalum Tuhan sahit nasida nang inang situa boruturnip asa saur dohot rap marsaur dohot hami di akka maringud pos dorohanami na marhiti akka doktor do paramedis dot obat na dipangan na sida bayan hamamalum na sida ali Tuhan disude sakap ni huriam tuhodo pasahaton nami asa homa natong madongani jala pasauton disude sakap ni huriam ali Tuhan pardosa na godang lohami alani Tuhan jumolo sesa dosa nami na godangi ali Tuhan asa talupa mi majalo pasu-pasu nanaing si pasahaton nami tuho pasat tami tangiang do telelek namion molan mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus amin. Huhut papungu pelean mari dihitasian buku ende nomor 45. Hosiana Raja David Tuhita bantu redalana asa turada permagaba kabai itu
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate nang pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Advent ma dihita saluhutna. Salam sehat ma dihita. Pinuji ma Tuhatta, ala olo hita paubau rohatta, mangihutun protokol kesehatan, ido ubahen, na toktong di bagasan lasni roha doh di bagasan hai pasok kita, mandohoton permingguan Advent minggu nepe 2 honon, nang di bagas joro, dohot na mangihuton di live streaming di bagas nabe. Tuhatta ma na masu-masu hita saluhutna. Hata ni debatana gabe turpuk jamita di minggu Advent nepe 2 honon, imana tersurat di Injil Lukas biddu tolu, mamukasian ayat sada sahat ro di ayat onom. Ujaha madihita tapai utihut ma di bagasan rohat tabe. Pas 15 tahun hina rajaon ni Kaisar Tiberius, uju Pontius Latus manggonggomi luat Judea, itiki ni akar raja na opaton, si Herodes di luat Galilea, si Filipus dongan nasa ama di luat Iturea, doho Trakonitis, si Lisanias di luat Abilene. Uju si Hanas do si Kayapas si tua ni Malim. Roma hata ni debatatu si Yohanes anak ni si Zakarias di halongonan. Gabe ditopot ibana masadok luat humaliang batang air Jordan. Di jami tahun mapadidion hamubaon ni roha. Lao pasesahon dosa. Obartu na tersurat di buku perjami tahun ni panurirang Jesaya. Suara na majojo di halongonan. Pature hamuma dalan di Tuhani. Pahorno pamuma si dalananna. Ikon gohaddo na sarura. Jala si parejeto do na sadulok do betul-betul. Si patigoro do na bengku jala si padosod do na marbuki-buki. Jala idaon ni nasa daging do haluaon sian debata. Ido anggo sahatna. Urian na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Nung nga masuk behita di minggu Advent nepe 2 honon. Dohot topik mubama parade dalan ni di debata. Bertobatlah, persiapkan jalan bagi Tuhan. Mubama, berubahlah. Molo dina tapayuti-huti imas ada kalimat perintah na ikut si ulonota. Berubahlah. Molo didok di sadana tua-tua tu geleng na berubah mahoda unang beulak kosongoni. Molo diulak kobe nung sesongoni anggo au dak kuboto be. Danga dong bela bana au gabe na tua-tua inna. Muba mahomangda unang bebay songoni. Muba ma. Molo muba ho tung macelas doro hakku. Alai molo dang muba ho danga dong bela bana. Berubahlah itu merupakan satu kalimat perintah na ikut si patupau jala ikut si laksanonota. Danga dong be ganggu ni roha, danga dong be madua roha, danga dong be keraguan alai pasti. Puasa taida masada-sada turpuk jamita di minggu ta. Dinanang taja turpuk ta adong dosa da fakta. Bagaimana supaya kita bisa berubah? Bohado asa mubahita terlumubi parangita ulauta pabayanata lau mangarade dalam itu hani.
Bagaimana kita mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Tuhan? Bagaimana kita mempersiapkan jalan itu untuk menyambut kedatangan Tuhan? Sedapata marhite trupuk tanah di pajojor Injil Lukas do, aka penguasa-penguasa, orang-orang penting, pemimpin-pemimpin na terkenal, ima kaisar, gubernur do, tulu raja, dua imam besar. Ima na mewakili penguasa-penguasa na tibo di Portibion. Jala haradion na sida hadiron na sida adong di tonga-tonga di pusat kota. Na sida mana maniop kekuatan. Na sida mama maniop kekayaan. Na sida mama maniop kemiliteran do lana asing. 7 orang yang sangat penting menduduki posisi yang sangat penting di pusat ibu kota, di Hatiai. Alai, kenapa firman Tuhan tidak datang kepada mereka? Buasa dang robo buani debata, tunasida na memiliki kepintaran, memiliki kekayaan, na memiliki kekuasaan, na memiliki intelektual na tibo. Alai buasa adong pergeseran ipasahat debatasa da parita ima tu si Yohanes, buasa dang tu nasida, buasa dang tu si Tiberius, buasa dang tu si Latus, buasa dang tu si Herodes, buasa dang tu si Filipus, buasa dang tu si Lisanias, buasa dang tu si Hanas, buasa dang tu si Kayapas. Alamangihutton catatan Injil Lukas, kaisar, gubernur, penguasa, dan imam besar yang ada pada saat itu yang memegang kekuasaan, mereka manibil siadalan di debata, dan ditangyon nasida suara di debata. Dan tinggil si parayon nasida manangiho suara di debata. Dan tinggil si parayon nasida lo manangiho suara di debata, lo mangulahon hata di debata. Sehingga Tuhan memberitahukan harus orang luar ternyata yang menyampaikan kabar sukacita, yaitu si Yohanes. Dan yang lebih uniknya, mengapa Yohanes tidak menyampaikan apa yang diperintahkan Tuhan di tengah-tengah keramaian atau di pusat kota, halai di padang gurun. Mulut tapayut-ihut sejarah di bangsa Israel, di padang gurun adalah tempat di mana mereka melakukan perjalanan menuju tanah Kanaan yang penuh dengan penderitaan, penuh dengan siksaan, kelaparan. Alailos di sido, nasida mangido tu debata, asa ditangyon debata suara nasida. Di saat mereka lapar, mereka meminta makan kepada Tuhan. Di malam hari mereka diberikan tiang api. Di pagi hari mereka diberikan tiang awan. Apa yang mereka kemukakan sekalipun di tengah-tengah penderitaan, mereka menyerahkan hidup kepada Tuhan. Sekalipun mereka melakukan kesalahan, tetapi mereka mengingat bahwa mereka harus melakukan pertobatan. Jalan mernion nasida bangsa na pinilik ni debata. Alelas diinganan si Songonido di Papua debata, marhiti tu si Yohanes ipabua ibana. Bahwa songon na tersurat di buku Jamita Panurirang Jesaya. Suara nama jojo di halongonan, pature hamuma dalan dituhani, pahorno pamuma sidalanan. Persiapkanlah jalan untuk Tuhan. Ternyata molo heado tadok lau mahita mardalan itu puncak. Buasa asa songon na sepi ina. Dang bedi jawon songon na rame pidda mahita talului ma inganan na songon na sepi. Tidak ada kebisingan, tidak ada hiruk pikuk. Kita cari tempat yang sepi ina. Jala di Matius pedidok meloneng martangi ako lau maho tu kamarmu kucipitui. Asa unang adong keributan-keributan yang lain, karena disitulah tempat di mana kita memiliki kesempatan untuk kita bisa bersekutu dengan Tuhan. Molo di tonga-tonga di keramaian dohita, olo do sifata dan konsentrasi. Perjumpaan kita bersama dengan Tuhan pun sifata gabe madua roha. Di soddo pamatakta halai pikiran nang rohatta ijabu.
Isot do pamatakta ale pikiratta dang dison. Sehingga perjumpaan bersama dengan Tuhan benar-benar diinginkan adalah adanya ikatan dan adanya hubungan yang baik bersama dengan Tuhan. Tidak di tengah-tengah keramaian. Dang nama dok. Dak pola bimar pungu-pungu dang. Tetapi saat ini diberitahukan di tengah-tengah kehidupan itu terjadi dan terciptalah hubungan yang baik bersama dengan Tuhan. Di padang gurun itu, Yohanes memberitahukan, persiapkanlah jalan untuk Tuhan, karena dia sudah on the way. Dia sudah jalan menuju kepada kita. Bagaimana perjalanan dia kepada kita, kita harus mempersiapkan jalan yang baik. Bagaimana kita menyambut dia, kita harus mempersiapkan jalan yang baik. Kita harus menyambut dia penuh dengan sukacita, jauh dari kekuasaan duniawi, baik politik, iman dan agama, jauh dari kedengkian, iri hati dan benci. Ternyata kerajaan manusia berbeda dengan pemerintahan Allah. Ido makana songon na olo sipata marasing, tetapi di situ ada kepastian. Kerajaan Allah kekal dan abadi untuk selama-lamanya. Alai huaso ni portibion holan persatu kinon. Nadong dihita benuaing holan titipan. Nadong dihita benuaing hanya persatu kinon. Itu hanya sesaat. Sehingga bagaimana di minggu kedua Advent ini kita diundang ke padang gurun untuk mendengarkan suara, ada satu harapan yang kuat yang menyerukan kebenaran, kesetiaan Tuhan di tempat di mana perjalanan hidup ini sesungguhnya penuh dengan rintangan dan tantangan. Tetapi saat ini diberitahukan panggung itu ternyata milik Tuhan. Dang be portibion. Alai debatado napunasa. Ala ni bohado hita tinggal manangi ho suara ni debata. Adapun tujuan Yohanes tidak hanya cuma untuk mempersiapkan jalan Tuhan. Tetapi isuru debat apa si Yohanes dak kola para diodalan alai mempersiapkan orang-orang untuk menerima Tuhan termasuk kita. Ipa buah si Yohanes do asa boado hita marhabu bau ni roha. Jala diturpukta ipa buah berubah bukan hanya sebatas berubah. Tetapi berubah benar-benar sungguh-sungguh berubah. Tidak lagi balik ke belakang. Dari kepompong menjadi kupu-kupu. Dan mungkin be kupu-kupu gabe kepompong. Lasongoni dohamu bawani. Molo nunga berubah dan balik be. Ketika kita mengatakan bertobat. Dan beulak ku be. Anon tinggal menghitung hari nama kita. Nuai nga tanggal 5, 25 hari naik. Ima malam tobaru. Alai di tanggal 20 Desember di patupa Natal keluarga. Tongdo tapatupa do pertangyangan di bagas tabi. Alai somalna di pukul 00 molo somodom adong do pertangyangan di patupa di sidi keluarga. Jalalos di sitar surat do salam-salaman dan minta maaf. Anak minta maaf ke orang tuanya, suami minta maaf ke istrinya, dan sebaliknya istri minta maaf ke suaminya dengan satu pernyataan mubana maaf. Tarimangi majolo. Dukon manogot na imuba dohita. Ipatu pa pesada Januari per mingguon.
patuduhon jala pabuahon hamu baudri. Halayo lo do sipata hita tarlalap tarpodom. Mangat tu si mapaditan nami. Begadak kami ala gudang keluarga besar nami sudero. Jadi saat tu jam 5 pagi do kami di kebaktianin. Jadi dokter bek kami be lau mangihuton permingguan tau baru sada Januari di Bagas Coroy. Gabe di Jabu mahami. Mau lihat ma live streaming kami inna. Molo live streaming. Molo tong do tarpodom. Hamu baon ni roha. Jala di Papua do hamu baon nasongo dia do. Perubahan atau pertobatan yang tidak lagi melakukan. Nah dihasogohon ni debata. Burju do debata pad ditanami burju. Tapatu pape nang pedulot tadosa lero do iba marminggu tu Bagas Joro adong do manopo ti dosa isina. Do komula permingguan adong makesalahan gabe. Mabedosa muse toy mak minggu neng Roma muse. Ido nian. Alai hita mak. Molo dibay ni anak kota songoni tong do sip hita. Muruk do kan. Ngai paingau sehali, 2 hali, 3 hali, 1 10 hali. Tong diulakon. So nama suku-suku namai. Pasti pengampunan itu tetap ada. Tetapi sampai kapan pengampunan itu? Molo mangido pangurupion manang pangidon hamu boni roha do musehita ditiki haroronai dang be. Kedatangannya saat ini bukan lagi hai kota mungil Betlehem dang be. Dang robe ibana tu portibion lau manesa dosata dang. Dang robe ibana tu portibion dinarohita sesa dosa nami tu dang. Dang robe ibana tu portibion lau pasilakon dirina di opinor silang dang. Ale rodo ibana sebagai hakim tertinggi untuk mengadili di mana kita berada obar tu pabahenata saleleng di hasyangano. Asini roha di debata adong? Adong. Ale isi mabutoi. Holat debata sendiri. Alani di Papua debata lau mangaradi dalam tuibana ikut mempersiapkan diri. Ikut mempersiap pengulut tadi dok do di ayat 5. Marhite turpukta. Ikut gua do nasa rura jala si pareja tu do nasa. Duluk do betul-betul. Si patigoro do na bukuk jala. Si padahal sodo na mar buki-buki. Tuhan memberitahukan iko godo nasarura setiap lembah akan ditimbun roha late. Roha nadong hasuguan. Roha nadong patubu kedengkian kebencian. Naolo jangan alas mabejut ni roha mubama. Itu harus ditimbun dan jangan dibiarkan di dalam hati. Dan jangan biarkan gunung dan bukit. Itu ada gelombang-gelombangnya tetapi harus diratakan pada gijang niroha. Dan ngadong labani molope di pasat di bataragam ni pasu-pasu tuhita dan pakyot tayo nga bagay gabe gijang niroha. Molo tung petahi lala ngolut tasongon na porsuk dang beta lului kambing hitam untuk menyalahkan kehidupan ini. Ala ni mana mau gabis songon non. Ima molo sosongoni hiani bana dak songonon nao. Menyalahkan orang lain untuk menyatakan kebenaran dirinya. Tidak menerima keberadaan dirinya. Ujung nama rungut-ungut mubama didok debata. Na bengkuk marbukit-bukit berliku-liku dan berkeluk-keluk ipangido debata mubama. Molo adong pikiran roha pambahenan unang be negatif thinking. Unang belomona tigorma iula ulau nih mardalan maho bartulomo ni roha ni debata. Dang bedi papeol-peol.
Alani didok debata mubama, berubahlah. Ketika kita berubah, bukan asal berubah. Netik kilomoro hana mubama au padita nami. Itiki pas sonang rohana mubama au padita nami. Itiki dapot na sinitani rohana dang beula konokku besongoni. Ditiki dapo ibana silas ni roha di ibana. Berjudo Tuhani. Halai ditiki roha pengujudan pergumulan. Lau mai ibana tumarungut-ungut. Sadarion dipangut debata berubahlah. Karena itu semua marisuang. Kehidupan ini adalah kesempatan. Nafas ini adalah kesempatan yang diberikan Tuhan kepada kita untuk bertobat dan berubah sampai Ia datang dan kita bersukacita menyambutnya. Kedatangan manang Advent kita pengen mempersiapkan. Mungkin kita juga sudah mempersiapkan pohon terang, sudah mempersiapkan pernak-pernik Natal di rumah kita, sudah mencuci gorden atau mengganti gorden, sudah mengecat rumah hanya untuk menyambut Natal. Ngata parade be mungkin kombang loyang ngata persiap pebe lau mangalop patusi. Semua sudah kita persiapkan untuk menyambut Natal. Alaya hamalabani, hiasan itu semata. Tetapi kalau hati kita tidak menyambut untuk kedatangannya. Bagaimana ketika pikiran kita pun tidak menyambut akan kedatangannya. Tetapi satu harapan dan kasih itulah yang diinginkan Tuhan untuk menyambut kedatangannya. Jala diturpukta di ayat onom adong dolabana. Ketika kita berubah, itiki hitam marhamu baon ni roha didokdo di ayat onom. Jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian debata. Jala idaon ni nasa daging do haluaon nasian debata. Dan semua orang akan melihat keselamatan yang dari Tuhan. Keselamatan nasiat debata ima napinasahat dihita. Tetapi bagaimana keselamatan itu bisa dirasakan orang lain dalam hidup kita? Akin tung macegajang do tik-tik tadi bagai sesadarion. Jalan eko si tik-tik kodoi dang boy ditunda. Salah satu diantaranya adalah pesan pastoral napinasahat pimpinan HKBP di tonga-tonga ni hak Kristenon nanaing patupahon Natal dohot top baru. Dohot instruksi ni pamerintah jalan nunga sahak betu hitai. Bohado hita menyikapi songon hita halak Kristen lahu mempersiapkan dan merayakan Natal dan Tahun Baru. Nunga rap tabige jalan nunga tabuto idok dinaneng marnatalan non nunga masuk kita tu level tulu. Jala virus yang terbaru yang sudah diberitahukan adalah Omicron. Dan ahamanan yang sipasahat to disi holanido tayutoma taulahoma asa dapat hita haluaw ni molotung pe isuru hita memakai masker ala namar jamita doa maka nahubuka masker. Molotung pe suruh hita memakai masker. Suku kamu maju di samping muna. Pasti mereka merasakan keselamatan. Oh dipakai bana do masker bah. Uji hamujo bukamu memaskeri. Pasti semua akan menghindar. Ibana pe nggak khawatir badang pakai mana masker na buado naman nonon.
ketika dianjurkan untuk memakai masker, itu sudah menyatakan kenyamanan dan keselamatan di sekitarmu. Molotung pedidok, hindari kerumunan dan duduk berjarak, itu pun sudah menyatakan keselamatan bagi temanmu dan bagi di sekitarmu. Molotung pedidok, cuci tangan, di dahala pihita menuci tangan, sudah menyatakan keselamatan bagi diri di hutan ibana do protokol kesehatan. Alani hamu nama nami inanami, taulah majalah tai hutom mah, dang na tuise, tu hita do na makalasoni, hita do na merasa honi, hita do na merlas niroha disi, moloboi hita mangihuton hobartu lomo niroha ni debata jalan na mangihuton hobartu ancuran. Los tu sima hita di parade. Atong dihita na inaholongan itu hatta Yesus Kristus. Adong tuluhal na naing pinasahat ni debata marhite turpukta di bagasan tikyon. Mubama parade dalan di Tuhan. Mubama parade dalan di Tuhan. Toktong do dohonok kuna parjolo, marsika soring do namasa di tonga-tonga ni Portibion. Marsika soring do namasa di tonga-tonga ni Ngoluko. Marsika soring do namasa di tonga-tonga ni Ngoluta. Marsika soring do namasa di tonga-tonga ni Diritabi. Semua silih berganti. Alai sada di dok debata. Molo latero hatta mubama. Molo gijang rohatta mubama. Molo labok ngolutta torus somma. Alani pakai mangoluta. Hobar tulomo ni rohani debata. Apapun tantangannya, seperti apapun padang gurun yang ada pada kita, serahkan semuanya kepada Tuhan. Nepe duaon idok debata marhite turpukta. Mubama parade dalan ni debata. Ina parjolo nakin pasato ngoluta tu debata nang pe marcika soring na masa di tonga-tonga ni ngoluta. Nepe duaon didok debata. Pakai mangoluta gabe haboro ni paso-paso di tonga-tonga ni dirita nang di humaliang. Pakai mangoluta gabe haboro ni paso-paso di tonga-tonga ni ngoluta nang humaliang. Napatuluhon mubama parade dalan di Tuhani didok debata. Dang lomo rohani debata. Dading na perjahati. Ale mubama perjahati tu madikot dalana mangyuton debata. Alani tapake manguluta. Saliliko di tanoon patigor maroham tapake manguluta obar tulomo ni rohani debata saliling di pasahat debata o sahanguluan di tonga-tonga ni ngoluta. Selamat Advent. Amin. Mauliati rohanami diho ali jahuba perdenggan basa. Di paingoto dohame ali Tuhan marhite hatam nebediye. Harajaon hamoraon. Huaso dang pakyon nami lau parade diri nami. Lau majakon harorom tu Portibion. Alai hamu bau niru hadu. Lau mangihutok ko jala satia dohoto. Ima pakyon nami. Lau majakon harorom tu Portibion. Ajari mahami. Todim to di parbadia matoktong. Mapargogoyok kami. Paingotok kami. Asa ngolu pikiran pabayenan nang ulon nami. Mangihutod dalanmu nabadiay. Asy maroham. Sesa nasa dosa nami. Marhiti-hiti guwarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Maredehitas yang bukuede nomor 530 sia huhut tapa sahat peliatta 70.
ni roha dahapa domago hiroki dumigi seorana binaro tuhadai sai mardong anolopolo uria managamo Maranatha roh Tuhan amin sai tibu maro Jemaat kami undang bangkit berdiri. Kita nyanyikan ayat pertama. Sai hudagam do Tuhanku, sai masih rohaki, diharura di Tuhanku, songona didonai, sai mardongan olopolo, uriam managamo, Maranatha roh Tuhan, amin sai tibu maro. Tatangyakon mapiliata ale debata amanami na di banua gijang hodo harorani saluhut si leon lehon na denggan dok nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian na nilehon mi tu hami pelian nami tu ho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jalar ramoti asa huparhasia kami pelianon patibulon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion buhai marohanami marhite-hite todim asal lam hutadahami godang nisi leon-leon mi tuhami asal lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehomi tadira di pamataku Osado gogoki Marisalun ardaku Upasan itu Masarkan kudu Ale Tuhan debata aman nami para siroha hasangapon hamuliau dok puji-pujian madiho rodi saleleng ni lelengna mauliate marohanami diho ala ni asi ni roham do tolong ni roham ai suruh do anakmu na sasadai asamalua na ningongomanmu sian dosa nabe namarlas ni roha dohamin nuaing di bagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anak ngudohot hapapatar na tulia portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na mangului pinuji maho ala ni asi ni roham ala di patuturuho dirim gabe saur ho tuhami jolmat nalea asa malua akan na pinilip musian dosa nabi marlas ni roha dohami nuang jalan mauliati rohanami marningot haroro mangibeti hami sai topot mahuriam jalapature mai bahen ingananmu bongoti marohanami perbediai jalapatiur masaluhut nai marhite-hite sondang ni berita nauli asa hobas hami paimaon ari harorom na sangapi sai pasu-pasu mana manggonggomi hami
do saluhut raja ni halak Kristen. Saya sodangi jala pasu-pasu masaluhut padita guru situa evangelis dot akka na paturehon na marsahit asa margogo na sida mangaramoti huriam. Saya sungguli mahami tuhamu bau ni rohan na tutu apu lima akan na marsak urupi ma na tergogot dot na marsahit. Saya patiur malakani nalau mate asa torang rohan na sida manopot hasonangani. Saya topot madongan nami na dihaholomon pabisar mabarita nauli tu nasida asalam tabba akan na porsea do na pasangapoko di ari harorom na sangapi aliaman nami na di Banua Gijang saya pinarbedia maguarmu saya Roma harajaumu saya saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hangulua siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago I hope dona puna haraja di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamao isodakot tuhat de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakot tuhat de batama bohina tuho jala di pasarhon madamena tutodim